Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persat Santokhi di de na a CELAC conferentie a ini Mexico, na tapu sata 18 dei fu september di a holi en pisi taki, da a tyai kon a fesi taki a be o bun fu wan wooko makandaa kon fu den kondee di de a ini CELAC. Bika ala den kondee di de a ini CELAC, moo moo den pikin kondee, dan a corona sani a naki den seefi seefi, ala den ekonomia go anga baka, omen problem de a ini den kondee, da a be o bun fu den kondee ya so wooko a makandii. A so a tyai kon a fesi taki a be o bun fu CELAC gi langa wan ana kon na den kondee ya so fu yeepi den. A ministerie fu Openbare Werken e wooko na a sani tapu fu seeka taki den mu piki tol, dati wani taki teke moni na sama di e meke koboloiki fu den pasi anga den booki a ini Saanan. A de so taki fu onderhoud den pasi, dati wani taki fu solugu den pasi anga den booki, da a sani de kon dii seefi seefi, gaan lanti no man pai den sani de so moo. A so meke OW tyai kon a fesi taki den e poti a pampila, meke kalkulasi luku fa den sa du fu teke moni fu a pisi sani ya so anga rechtvaardigheid, dati wani taki ná wan sama no mu fii en, ma den e meke moiti fu seti a pisi toli de fu piki moni na sama di e meke koboloiki fu den booki nanga den pasi a ini Saanan fu sa seeka den. Na tapu sonde 19 dei fu augustus di pasa de, da 100.000 sneltest kon a Saanan. Den sneltest ya so na fu corona, dati na fu du coronatest gawgaw. A pisi toli ya seeka na bakaa kondee di a delegasi be go anda, minister Amar Ramadin fu Volksgezondheid be poti ana sikiifi a wan schenkingsovereenkomst a makandii anga a minister fu Volksgezondheid fu bakaa kondee, Masaa de Jonge. Na so bakaa kondee holi en neen wowtu en den sende 100.000 sneltest kon na Saanan. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeeri fu Communicatiedienst Suriname.